Okukhulu sisindiswe ezintanjeni ezazozono sizenzileyo ngobuthakathaka bethu uze wenze okuba wasezulwini ngenxa yakhe uYesu Kristu inkosi yethu nomsindisi wethu odumisekayo. Bawo wethu osezulwini maliphathwe ngobungcwele igama lakho ubukumkani bakho mabufike intando yakho mayenziwe emhlabeni njengoba isenziwa ezulwini. Mawusiphe namhlanje isonka sethu semihla ngemihla, usixolele izono zethu njengoba nathi sixolela abo basonayo thina. Ungasingenisi ekuyedweni, sisindise enkohlakalweni, ngokuba ubukumkani bubo bakho namandla elawakho nobugcwalisa bubo bakho kude kube ngunaphakade. Amen. Nobugcwalisa bubo bakho kude kube ngunaphakade. Nkosi masivule imilomo. Yaya kuthi yona ivakalise udumo lwakho. Thixo mawukhawuleze ukusindisa. Nkosi mawukhawuleze ukusisiza. Udumiso malungekho kuye uyise nakuye unyana nakuye umoya oyingcwele, njengoba bekunjalo kwasekuqalekeni kunjalo kaloku nje